di son roro hami to do to hela yan maraso dakko to helakku situ morangon jadi si pangidokku to itu memang selilingon dia lo hor burakku una jo marhamuli yakko itu ora dia lo sario jo akkanyon anggi mon nikro to itu dia lo hor itu jadi bukan selesai dari omma maroro kamu helakon jumolo maito dotto hela lului bisuk naset tuhani asamar bisuk ko paydo gogo naset tuhani jadi sokku bokami do ito ulo sela si pasato nami tuo tung di berkobe ito tung na ora kapalon ulo sela do ulo smito hapalma pinasinon ito ora asa song no kunne tuo maito asa bitang manorumis do bunas morok pinita ni ulat sedarion situ bona risma helaku do boruku do boru torop asa mama masili juang mama sobina buan oras mai to kuda sasuto do helaku suang somni nang di pangaratuan asa saat solu saat di bokolena upasa tabi to ulos sela do ulos boru bangkong ma ulos oto helaro to borura jesong ni mamang persi nami dari mana gabi ilo edian arong inna edena inna tabur hobingon baru tutu lapas ato non hamu permusi nami ngom malu hamu tubuh anak lakoina tubuh sikoru tubuh anak lakoina tubuh anboru asa berluka mahanu bisa rasoru mangalulu inariko darat ningolu sayot mahoni hatuau tadi kon haposo situ apa malo malo mahoboru marsia dopa marsia juan maharu marsara roha burju burju hoboruku marsina tua asa tanda mahoina boruni raja asa tanda mahoina boruni raja di tangian kumaboru di tamardomu hersia ihutono namai elaku sia dopani borhat maho diurna kami di gomgom niki ditumbak Tuhani oras Dati ma tadok tutuhata perdeng gebas saya pala tungu di basa tikyon di ho hela do toboru dang tara sapita basa ni Tuhan na mangiring-iring dangi do tidita di leon rohan at orang do tiur ni pikira dihita do denggam berdalan utaw di basa tikyon ope tu ho hela uloson hela on dang sibonomon waka ulaon na hurang denggan ulaon na denggan do namang sibonom muna waka paradatan do diaka ulaon akan na denggan diaka pahutaon jetu hamuna dua boru niba do hela niba hatan itu hatta nang binege muna nakani nga sebagas doron itu hatta mainang nasisipi opo muna dingulu muna songon na hata po da inang manangise na maratetehon hata ni bata dupangan na denggan jalan na marhaposat tu Jehovah maruli tua ima inang senjata muna dingulu munon
Alana awin ang dang terperbor hatau ngolu ni perdagingon tuho hela holan ngolu pertodion ima podai tangi kamu na daw ulah kamu tu akatikinan ro songonima saitu tiur nama perdalanan muna tu akatikinan yang ro di nama dalani si dalanan muna batumi ibu hamu tu buan anak tu buat boru tu buat lak tu buat sikoru tu buat anak tu buat boru tu jolan nyarion makati madi Tuhani. Dengan komandar hello tu masuk jadi boharon tu baju jiari Sepuluh tu lu. Jadi dulu tempat saya me. Oh, atong malu songo ni. Lanjut mahit hamu se.